day, my friends. How are you today? أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. بحلقتنا اليوم بدنا نعمل مراجعة. جاهزين؟ Are you ready? We will have a revision. نحن من قبل أخذنا نص وحضرناه سوا كمان فيديو، وبقلبه في شخص كان عنده kitten. شو يعني kitten؟ يعني قطة صغيرة، وأنا كمان اشتريت kitten. مين بيتذكر؟ مين يلي كان عنده kitten؟ شو رأيكم نتذكر مع بعض؟ رح نحضر هلأ الفيديو نتذكره سوا، بس انتبهوا منيح. I want you to read the words. انتوا عم تقروا الفيديو طلعوا على ال words وال sentences يلي عم يمشوا تحت، وبدي اياكم تتهجون هو والفيديو عم ينحضر، وأنا برجع لكم بعد شوي تنتهجى سوا من أول وجديد. My house is my home. My house is my home. I am happy when I am home. I live there with my family, my brother, mommy, and daddy. My house is in an apartment building that we share with our neighbors. Our apartment is on the 7th floor. You may ring the bell or knock the door. There are different rooms inside our house. The living room is where we sit, talk, and cuddle. The dining room is where we eat, drink, and gobble. My bedroom is nice and cozy. My brother's bedroom is across the hallway, but he is never there during the day. Of course, we also have a bathroom and a kitchen and a special corner for my kitten. وهلا أصدقائي تذكرتوا النص؟ أخذناه قبل مع بعض، وهلا شو رأيكم نرجع نتهجاه سوا؟ My house is my home. عم بحكي أنا عن بيتي. لما أقول my house يعني منزلي أنا، my home بيتي أنا، my يعني لي أنا. هيدا ال title العنوان my house أو O U لفظتن أو my house is my home. Home silent E. My house is my home. Silent E. Home. I am happy. Happy. Two parts. Happy when ما بلفظ ال H. When I am home. I live silent E. I live there with my family. Family. 1, 2, 3. Family. My house is my home. I am happy when I am home. I live there with my family. My brother, mommy, and daddy. رجع منعيدهم. Brother, mommy, and daddy. My house is in an apartment. Apartment. عيدوها من وراي. Apartment اللي هي الشقة السكنية. Apartment. هون عندي building، building، building. زدنا بالآخر ing مثل building, walking, swimming, laughing. Building that we share. Share شو يعني share؟ نتشارك with our. This is a special word أخذناها قبل. قلنا هودي الأربع letters شو بلفظون؟ ني، كأنه عم بلفظ A. Neighbors، neighbors. It's a special word وعندها لفظة مختلفة، ما تنسوها أبداً. Neighbors. وعندي كمان كلمة بتشبهها يلي هي neighborhood، يلي هو معناته الحي. Neighbors الجيران، neighborhood الحي. بعد عندنا two sentences. Our apartment، شفناها هون قسمناها 3 parts. Apartment is on the. طلعوا شو عندي. إذا خبيت أنا هودي 2 letters يبقى عندي number 7. 7، 7th، 7th السابع. نحن أخذنا قبل first الأول. لما أكون أنا عم بعمل order، عم حط أي شيء عم حطه أنا، عم حطهم ورا بعضهم وعم حط أنا التراتبية، بقول first للأول، second للثاني، الثاني، third الثالث، بعدين 4 fourth الرابع، 5 fifth الخامس، 7 seventh السابع، 7th floor يعني الطابق السابع. Our apartment is on the 7th floor. You may a ring the bell or. هيدي الكلمة كمان مميزة. It's a special word. ما بلفظ ال ك، ما بقول knock، بقول knock، knock. طلعوا knock، knock. ما بقول knock. أول letter هون ك ما لفظته. Or knock the door. هيدا أول part من النص. تعالوا نرجع نقراه بعد مرة ورح أفسركم معناته بالعربي حتى تفهموه كتير منيح. My house is my home. My house is my home. I am happy when I am home. يعني أنا بكون سعيدة أو مبسوطة لما أكون بمنزلي أو بيتي. I am happy when I am home. I live there with my family. يعني أنا بعيش ببيتي مع مين؟ مع عائلتي. من مين تتألف عائلتي؟ My brother خيي، mommy أمي، and daddy وبيي. 3 أشخاص وأنا صرنا 4. Brother, mommy, daddy. My house is in an apartment building. وين البيت؟ البيت بشقة سكنية، ببناية، بشقة. أي طابق؟ هلا رح نشوف. Apartment building that we share with our neighbors. وهيدي البناية نحن بنتشاركها مع جيراننا. في عنا جيران. Our apartment is on the 7th floor. أي طابق؟ طابق السابع. Number 7, 7th، الطابق السابع. You may ring the bell، فيكم ترنوا الجرس، or knock the door، أو دقوا على الباب. فإذا ring the bell يعني دقوا على الجرس، knock the door دق على الباب. هيدا أول part من النص أصدقائي. رح أقرأ لآخر مرة وبدي إياكم تقولوه على صوت عالي من بعدي. صرتوا شاطرين وبتعرفوا تقروا. My house is my home. My house is my home. My house is my home. I am happy when I am home. I am happy when I am home. I live there with my family. I live there with my family. My brother, mommy, and daddy. My brother, mommy, and daddy. My house is in an apartment building. My house is in an apartment building that we share with our neighbors. That we share with our neighbors. Our apartment is on the 7th floor. Our apartment is on the 7th floor. You may ring the bell. You may ring the bell or knock the door or knock the door. وهلا أصدقائي بدي إياكم تعطوني من قلب النص كلمتين منقلن rhyming words، يعني بيخلصوا بأصوات متشابهة. رح بلش، رح أعطيكم أنا عدة خيارات. Family، daddy، بيخلصوا بنفس الشيء؟ ما بيخلصوا بنفس الصوت. إذا قلت floor، door، floor، door، اثنيناتهم بيخلصوا or rhyming words. فإذا عندي floor، door، شو بقلون؟ Rhyming words، ما تنسون. هلا أصدقائي رح نتوقف لفاصل صغير وبرجع لكم أنا بالفقرة الأخيرة. Hallway. Knock. Apartment. Corner. هلا أصدقائي تعالوا نتذكر مع بعض بعض المهن يلي أخذناهم قبل. نحن قلنا إنه إذا بدنا نعمر بناية كم شخص بدنا؟ بدنا كتير عالم، وبدنا مهندس، بدنا كهربائي يلي بيشتغل بالكهرباء، بدنا كمان بناء يلي بحط وبيعمر، بدنا مهندس معماري يلي بيهندس وبيرسم كيف لازم تكون البناية. شو بنقول بال English؟ تعالوا نتذكرهم سوا. أول شي عندي هون سباك، شو بقول بال English؟ Plumber، برافو، very good. عندي كمان الكهربائي يلي بيظبط أسلاك الكهرباء، شو بقول له بال English؟ بقول له electrician. عندي كمان النجار يلي شو بيعمل؟ يلي بيظبط الخشب وبيحط الخشب، بيعمل الابواب، بيعملنا كل الاشياء ببيتنا يلي مصنوعة من الخشب. شو بقول له بال English؟ Carpenter. إذا عندي plumber، electrician، carpenter، وهلأ كمان عندي البناء. شو بقول له؟ brick layer، brick layer. وآخر شي عندي المهندس المعماري بقول له architect، architect يعني مهندس معماري. رح ارجع انا احط الصور وكل واحد منكم او وحده بدي اياكم تقولوا لي اياهم بال English. مين هيدا؟ Who is this? This is the plumber. Who is this? This is the electrician. Who is this? This is the carpenter. Excellent. Who's this? This is the brick layer. Bricks, brick layer. Who is this? This is the architect. هيدا المهندس المعماري. وهلا تعالوا نروح مع بعض ونعمل project سوا. على ال cardboard بدي احط انا كل شخص اخذنا اسمه وتعلمنا اسمه بال English، وبدي احط حده شو بيعمل. خلينا نبلش. شوفوا شو عندي على الورقة. أول شخص عندي إياه، عندي هون هيدا ال carpenter يلي هو النجار. بيرجع عندي هيدا المهندس المعماري، بقول له architect. هلا رح اعطيكم الكهربائي. شو بقول له بال English؟ بقول له بال English electrician. This is the electrician. بعد عندي البناء، بقول له أنا brick layer. Brick layer. This is the brick layer. وآخر شي عندي السباك، the plumber. The plumber. هلا رح لزقهم. هون عندي carpenter، هون رح احط the electrician. هلا بكتب حدهم كل واحد شو بيعمل. وعندي هون the architect، وعندي هون the plumber. هلا اصدقائي انا رح لكم رح اقرا شو بيعمل كل واحد منهم، وانتم بدكم تقولوا لي مين هو الشخص اللي عم بحكي عنه او يلي بيعمل يلي انا عم قوله. اول شيء عندي fits water pipes. شو يعني fits water pipes؟ يعني بيركب، شو بيركب؟ انابيب المي. مين يلي بيركب انابيب المي؟ The bricklayer؟ No, the plumber. فإذا بحط هون fits water pipes. This is the plumber. هلا عندي تاني وحدة constructs buildings. Constructs buildings يعني هو بيهندس وبيبني. شو بقول له؟ بيبني البنايات. The architect فإذا constructs buildings. The architect constructs buildings. The plumber fits water pipes. هلا عندي builds with bricks. Builds with bricks. مين يلي بيعمر وبيستخدم ال bricks؟ The bricklayer. فإذا هون عندي the bricklayer بحط builds with bricks. Builds with bricks. بعد عندي ال carpenter وعندي ال electrician. Fits electric wires. Fits electric wires شو يعني؟ بيظبط وبيركب أسلاك الكهرباء. مين؟ Carpenter أو ال electrician؟ Electrician بحط fits. Electric wires أسلاك الكهرباء. Fits electric wires. آخر شي عندي يلي الشخص اللي بيشتغل بالخشب شو بقول له؟ Carpenter lays wooden boards. Lays wooden boards. فإذا رح أحط هون I will build a building، يعني أنا رح أعمر بناية، وإذا أنا رح أعمر بناية أنا بحاجة لل bricklayer builds. The bricklayer builds with bricks. أنا بحاجة لل carpenter lays wooden boards. شو بيعمل لي ال carpenter؟ بيعمل لي الأبواب، بيعمل لي كل الخشب بقلب البيت. أنا بحاجة لل electrician fits electric wires، هو بيظبط لي كل شيء فيه كهرباء بقلب البيت، بحط لي أسلاك الكهرباء. عندي architect constructs buildings، هو يلي بيهندس وبيبني البنايات. وعندي plumber fits water pipes، يعني أنا بقلب ال bathroom بقلب الحمام مين بيظبط لي الأنابيب يلي بينزلوا المي؟ The plumber. Plumber, architect, electrician, carpenter and bricklayer. ما تنسون أبداً أصدقائي هودي الأشخاص كلهم، وبحاجة كمان لمساعدة أشخاص كتار غيرهم، كلهم بيتعاونوا سوا وبيبنوا بناية. اكتبون أصدقائي عندكم، اكتبوا أساميهم، ما تنسوا carpenter برجع بعيدهم، bricklayer، electrician، architect، plumber. حطوا لي كل واحد منهم شو بيعمل وبعتون على صفحتنا على الفيسبوك. صرتوا تعرفوا شو اسم صفحتنا، بتفوتوا www.facebook.com/مدرستي sat7kids وبعتوا لي اياهم. وما تنسوا بالحلقة المقبلة بدنا نكمل النص تبعنا. وكمان عندي my kitten رح تجي معنا بالحلقة المقبلة لحتى نكمل النص الجديد يلي عم نرجع نتذكره سوا. أنا هلأ بودعكم، بدي أشوفكم بالحلقة المقبلة. درسوا منيح، bye bye. I will learn, I will learn, I will learn, I will learn, and that will be my only concern. I will work hard in my school. I can be like Superman, I can jump like Spider-Man, but I will learn, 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 learn. I will learn, I will learn, I will learn, I will learn, and that will be my only concern. I will work hard in my school. I can be like Superman, I can jump like Spider-Man, but I will learn, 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 learn. Am that so?